¿Por qué llegar a la EWO? Fácil. Cuando tú ves un camerino como el que está en EWO, ves competencia. Ves gente con potencial. Ves gente con un físico que dan ganas de treparse a ese ring y querer partirle la madre a todo el mundo. Y por eso llegué aquí, a buscar competencia. Bulldozer, ¿qué podemos esperar de ti, tanto como carrera profesional, aquí en la EWO? Vengo buscando competencia fuerte, no vengo a buscar niños, no vengo a buscar mediocres. El que la compañía traiga, el que acepte el reto contra los brazos más grandes de Puerto Rico, aquí está de Bulldozer para él. Crashes and calls, adrenaline